Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni a hi Turkey boina le G20 Indonesia gamsunga summit umna a, tila hin G20 group ho kihouna, hiche chungchang neocha update hin bol u hitin. Hichea hi vannoiya akivetda pen teni China le US teni, lamkai teni kimuto dan ho jong hin sei u hitin neocha. Aban le Turkey gamsunga hi janhi a chu bomb nasatah in ana poh in mi gup athi in, chule mi tampi jong hi akitongkha e tia jong hi mu ahi in, hicheho hi koi in abol a ahilouleh koi gam hon attack ahin bol ham ti ho jong hi gaveu hitin, ihet theina diuvin abailam thei pen a hin sei leu hen. Hichea article khat kimu dan dungjuiya chu gave leu hen. Hichea Turkey gamsunga bomb apohna a hi mi gup athi in, chule mi 81 lang hi akitongkha e ti ahi in. Hichea hi news a detail deuva ihin vet nai le chun, news ho, media ho thusei dan dungjuiya chu ahile, hiche Turkey gamsunga bomb poh hi thingnoi ho bol ahi ti ahi in, thingnoi ho hin car khat na hi bomb afit uvin, hiche chu ana dalha uvin, remote na apohsah uvin ahile, hichea chu mi hijat hi kitongkha a, mi hijat hi thi ahi tia chu mu ahi in. Aban le hiche Turkey gamsunga bomb pohna hi hoilai mun pen a poh ham ti ahile, Istanbul, Istanbul hi ihet diu ahi in, Turkey a min che loi khat ahi in, eiho India gamsunga city lentah tah, gam lentah tah um thou in ahinla, amin che pen, India gamsunga min che pen jong hi Mumbai ahi in, tua hi masanga chu Bombay kiti ahin, tua hi Mumbai ti tauvin, Mumbai jong hi Indian capital ahipoi, hijongle industry gam khat ahi jeh a chu min che ahi in, tua Burma gamsunga khu, Burma gamsung jong hi ihet diu ahi in, Burma gamsunga jong hi tua Yangon kiti na hi min che pen khat ahi in, ajeh chu hichea industry jong tam, chule businessman ho tamna pen jong ahi in, hiche tobanga chu hiche Turkey gamsunga jong hi, hiche Istanbul hi akhopiu ahipoi, industry tamna pen tua Mumbai toh a Turkey gamsunga min che pen ahi ti jong chu ihet theina diuva neokhat hiche Istanbul muna hi bomb ana poh ahi ti chu ihet theina diuva neokhat ahilchetna ihin nei u ahi in, chule hichea bomb poh a thingnoi ho hi Turkey minister hon asei dan dungjuiya chu ahile, Kurdish kiti ho, PKK ho hin hiche tobang na hi atoh u ahi tia chu amahon blame ana bol uvin. Hiche Kurdish ho hi koi ho ham ti neocha gahet theina diuvin hilchetna ho jong hin nei kit u hitin. Hichea Istanbul muna bomb apohna a hi chapang neocha cha ho jong athi in, chule mi tampi, hita mi tamna laitah ahi in, hita chu mi tampi hi ana kitongkha ahi ti ahi in. Ahile neokhat iga het theina diuva hiche Kurdish PKK ho hi koi ho ham ti iga het theina diuva gasei kit leu hen. Hiche Turkey hi masanga patna NATO a chu ana lut ahitan, hiche NATO a Turkey in Sweden le Finland hung lut ding jong hi Turkey anom poi tia chu video lha masa langa jong chu ina sei tauvin. Hichea hi Finland le Sweden in jong sign abol gotna, NATO a lutna ding ho jong hi ijakai kibol soh kei ahitan, ahinla Turkey in aphatsah lou jeh a chu hiche teni gam ho jong hi NATO a hi lut thei lou ahi tia chu kana sei ahi in. Ahile ipi bola Turkey in hiche Finland le Sweden hi NATO a ajao ding hi aphalpeh lou ham ti ahile, tua ina sei u Kurdish kiti thingnoi ho hi, hiche Finland le Sweden hin finance abol uve ti ahi in, amaho ngaidan ahi in, hiche chu Turkey ho hin Sweden le Finland hin hiche Kurdish ho hi support abol uvin, ka gamsung uva boina asem uvin, thingnoi ho amani gam hin support ahin bol jeh uva chu hiche angah lou uva ahile NATO a alut diu hi keihon jong phalna kapeh lou ding ahi, tia hi Turkey hi ana pang ahin. Hichea Sweden le Finland in support ana bol Kurdish kiti thingnoi ho hin tu chunga hiche bomb jong hi ana pohkehsah u ahi, tia hi ngohna ho jong abol kit uvin. Hijeh a chu aphatmo ahile tua hi Turkey hin hiche Sweden le Finland jong hi block abol jinga kum ijat ham khat hita hi, akhah tan jing ahile chun NATO a member ho hin phat chomkhat joule Turkey jong hi NATO a kona hin nodoh a hiche gam teni joh hi ahin lah diu jong hi tahsan um ahi ti ahin, ajeh chu Turkey hin ichan ham khat ama hin NATO ana join ta jongle ama hin atamjo pi a hi Pakistan a hi henlang gamjat chom chom Muslim country ho a jong hi thingnoi a support na jong hi tam ahin, amaho hin, ichan ham khat, Muslim thingnoi ho hi a support e ti hi mi tampin ahet ahin, chule hiche Muslim country ho lah a jong hi a leader a panna dinga hi nasatah a Turkey hin pan ala e ti ahin. Hijeh a chu Turkey ho hi, mi tampi hin adeilou nau jong um ahin. Hichea ihet thei diu khat chu Turkey khopi hi ahile Ankara ahin. Ahinla tua bomb apohna pen Istanbul kitina chu hiche lang side hi ahin. Hijeh a chu hiche lai lah a bomb hi, ana poh a mi hijat chu ana kitongkha a chule athi jong tampi ana um ahi ti chu neokhat Turkey gamsunga bomb poh dan ho ahilou vaile koiin ana suhpoh a iti dan ham ti ho neokhat iga het theina diuva insei u ahin, hiche Kurdish ho jong hin Turkey hi ahithei ahile gam ni so ding hiche lang se hi Kurdish ho hin, gam adel u ahin, hiche lang se hi keiho gam ahi tia hi Turkey gamsunga hi kiphinna anei jing u ahin, ahinla Turkey hin amaho hi gam tum, apeh lou u ahin, hijeh a chu Turkey gamsunga Kurdish ho jong hin kiphinna anei jing uva phat chenga hi government hi, asuhboi jing u ahin, hiche, Kurdish ho hi Finland le Sweden hin support ahin bol in, hiche, Turkey gamsung hi gam ni aso go uve tia chu Turkey hin Finland le Sweden chunga hi lunghanga amani gam hi NATO a ahung lut ding jong hi ana kham ahi ti chu neokhat tunia Turkey boina ho iga het theina diuva ihung kihilchet theinau ichan chu ahin, ihet them soh kei diu katahsan in. Tuhin G20 summit a gam vannoi leiset a kivetda pen teni China le US chungchang ho hin seikit leu hen. Hiche G20 a hi China jong member ahin, chule US jong member ahin, Russia jong hi member ahin, ahinla Russia hi Putin in masanga patna hichea hi, hiche summit a hi kajao lou ding ahi tia hi ana seisa ahitan, hijeh a chu, Putin vang hi hung jao lou ahin, ahinla hichea hi China le US jong hi jaova, jan hi video, Burma boina ihin seinauva jong chu, PM Modi jong alhung tai tia chu kana vetsah ahin, hichea a first day ni G20 summit a first day na a hi Joe Biden le Xi Jinping hin kihouna ana nei masapen uvin, hichea hi akivetda pen teni hin meeting ana neinauva hi ana kihou sot lheh jeng uvin, pungkah thum jen hi kihouchamna anei uvin, pungkah thum sunga hi, amaho hin Ukraine le Russia kiboina chungchang ho ana seiyuvin, Russia oimona bol ding, aban le Russia hi, gihna bol a, hiche gam boina ho jong hi suhthip ding dan ho jong ana seiyuvin. Hiche China le US kithoa hi tua patna hi ipi lang hijongle, industry lang hihen lang, military lang hijongle, vannoiya gal umlouna dinga hi pankhom ding dan chungchang ho jong hi ana seikhom uve ti ahin, masanga hiche tobanga US le China ana kihouchamna hi, ana kihousotna hi um behseh lou ahin, ahinla tu chunga COVID-19 ahung kichai jouva summit a hichi tobanga kivetda teni ahung kimuto lhon a hi ichan ham khat amani kikah a hi kihouna sotpi ana um e tia jong chu ana seiuvin, chule Joe Biden hin Taiwan le China kikah a boina ho jong hi ahithei ahile, gal umlouva, hita chu seicham tho dinga jong hi tepna ana nei tia jong chu mu ahin, hichea hi Xi Jinping in jong kidang tah in donbutna ana nei in, hichea hi gal umlou ding ahinla hoitah a hiche boina Taiwan le China kikah a jong hi gal hilouva, athu a seicham dinga jong hi ana noppi ti ahin, ahinla hichea hi ichan gei amani kikah a hi kitohna hung um jing ding ham ahilouleh amani ahung kitoh ahile koi koi gam hin hahsatna ahin toh ding ham ti ho jong hi, update imu dan dungjuiya ihin sei kit diu ahin, tuletu a hi China le US hoitah a ahung kitho kit uva, hita hi peace talk ho ahin nei uva ahile chun ichan ham khat US hihen lang China hijongle ana kithopi ho hi ahin dalhah uva, chule amaho chunga jong hi action ahin lahna diu hi tampi um ahin, ajeh chu US in jong ana kiloikhompi ho hi aumdan ahet soh kei, China in jong ana kiloikhompi ama toh alliance hoi ho hi, agam umdan le athun ahuinun dan ho ijakai hi ahet soh kei u ahin, ahinla ichan gei amani kikah a hi kichamna hung um ding ham ahilouva ahile tu chunga akimuto hi achaina hiding ham ti ho jong hi hetthei ahipon, hijeh a chu, tuletu a vang hi US le China hin kihouchamna ho lampi hi angaito jing uvin, chule, US Secretary, US a kona Secretary pa jong hi het diu ahin, hiche Secretary pa jong hi China a che a, hita chu akihouchamna ding ho jong hi abana suhjomna ding chungchang ho jong hi ana seiuvin, hichea Joe Biden le Xi Jinping kihou dan hi ahile chun China le US in hoitah a kijopmatna ahin nei kitna ding chungchang uva hi kihouna sunjom dinga hi US Secretary pa hi China gamsunga che kit dinga jong hi kihoulhahna ho ana nei uve ti chu neokhat G20 summit ni masapen a, gam dangdang ho ana che jongle amani kikah a kihouna pungkah thum jen hita chu kihoulimna ana nei jeh uva chu, ipi thu asei uva ahilouleh ipi langpang aha sei uvam ti chu neokhat iga het theina diuva G20 summit a update ni masapen a update neokhat ga het thei ding dol ihin update thei u ichan chu ahin, Turkey boina le G20 summit a ichan geiya kihouna ana um ham ti ho neokhat iga het thei diuva ihin sei thei u ichan chu ahin, Minister jat chom chom, President jat chom chom, Prime Minister jat chom chom jong ahung nan, hijongle hiche ho kihouna chu khuti tah a poimo akisa pon, tua akivetda pen teni ahung kimuto lhon a chamna ding chungchang ho ahin sei jeh a chu itobang thu asei ham ti chu neokhat apoimo dan deuva hung kigel jeh a chu hiche China le US kikah a kihouna ho, iga het thei diuva update ihin bol thei u ichan chu ahitai. Tuni Kuki channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.